Shaqshmr nar jeq nga. Uqlanr. Iqnan, haiq gar mirnan-anr iqnan maqlae, maqjav nawmaf-anr jamaeq-euq kakhof jeq, lanrjanr laer nga ma nar dirlar-eu ma. Kakhof-eu khawf, sanqbof nya-eu deuq-anr maeqlar geuf jeq-a. Sanqbof maqnya deuq-anr maeq-ir nar, heu maqmaeq nya. Jarlif ardeuv-anr jaev myaq mya lawr. Jarlif ardeuv-anr jaev myaq mirnae sanqbof maqnya deuq-anr bae-aq, heujeq nae maqmaeq nya. Aqyawf jeq-awr sharnoeq-awr deuv-a maeq. Teumirnae garkawv mya jeq lawr, kawv mya jeq-a jawr. Sanqbof maqnya deuq-anr maeq-eu jeq laer ya. Aqmyan mawr mirkhanq-anr maqaer, taq mirkhanq-anr maqaer, myavbaef janr jir jav mae lawr. Myavbaef deuq-ir sanqbof jav ma-a. Myavbaef-anr jir myavbaef-anr maeq-eu jeq jav lof-aer, sanqbof maqnya-eu deuq-anr maeq-eu jeq-ir jav mae. Teumirnae aqbar nuima deuq taq-aer sar maeq ma. Aqbar nuima deuq taq-aer aqbar laer dawqtawv-eu ma. Aer-eu aqduimaf jawr mirtsaq ni, aer-eu Miqyaer jawr, Miqyaer-euq nuikhanq. Khoerlof-aer lawr, arnyaf hawr Miqyaer jawrgar maqle nya. Aqjeq mirnae nga, arnyaf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-eu kaq-anr aqlawq ma jav-eu tov ghae lawr. Tiqghaq bae nae caev nya-eu Miqyaer jawrgar tsaq nya-eu khoer-aer aqbar naeq nae yanaeq-aer aqpiq deuq-anr maeqnaeq siq. Or, taqler mae, uqshoe aqnyir laqkhaq caer nya-eu, aqpiq deuq jir laqkhaq caer lar-eu, khoermaeq naeq laf-eu aqpiq deuq jir laqkhaq caer lar mae. Khoerbav haiq-anr le ngar pu teu lanr aer nymr gaq nar-euq ma. Pu tiqpawr smq mir nya-aer nae irkanr, pu plan-anr oe nya-eu deuq lawr, kur-euq kur gaq-aer heu maeq ngar laqkhaq caer-eu ma dawq-awr khawf, maeq nar-euq teu aqduimaf nae ja-eu teu ja-eu, nymr tsawrhaq maqjawr jir nae-eu kawv ja maqjawr. Nar jeq ja maqlaer nar, guiqlanq dawqmaeq-euq deuq khawf, naeq-aer caevdov-eu deuq khawf, baoq huiq-eu khaqjeq gharduq jawr-eu deuq khawf, ngar maqsiq nawmaf-anr laer maqnaeq-aer ghawq-aer-awq. Aer maqler gha laer khoertav jawr-eu maqda nuima taq ni mr-eu nar, mr-eu deuq mr nar, aqda Miqyaer nmr nya jawr-a laer aertaq laer aer-eu par jar naeq narhaq tov nar, khoertav jawr-eu aqda Miqyaer nuima taq ni mr-eu aqjeq-a, aqjeq ma laer narhaq-euq tsawrmawq tsawrkhav or mya ghae taq. Aqma tiq ma laer aer-eu, maqsiq laer, maqgaq hawr-aq siq laer, ngar maqsaq jir maqmaeq-a laer maeq nmr maqsiq nya taq-a laer. Maqmaeq-a laer ngar maqsaq maeq nmr maqsiq nya taq-a laer aer-a le. Haeq teumirnae garkawv heudeuq, saqlaq deuq nar garkawv heudeuq teupuir nyiq-aer, ya ja sawr nya-awr yawqha pu yaq bi lawr. Narhaq nar aer lar ma maqnar-aq nar lawr yawqha pu yaq ghawqmawr lar nya ma nae. Narhaq mawf-eu dawq-anr gaq mawf-eu dawq-anr kur-eu deuq teupuir naeq teupuir naeq laer maeqshaw maeq nar laqkhaq caer lar-eu mae. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav daef daef mae lawr. Poeqdzaeq dzaeq-aer ma. Yeqsur Kali-anr za-euq dawq ma lawr. Haleluya. Yeqsur Kali-anr za-euq dawq ma poeqdzaeq-a aqduimaf-anr. Aqjeq mirnae ma, tsawrhaq tiqghaq-iq maqzeur daef nya-eu caer tiqsiq nya taq-a deuq-a. Yeqsur-anr ya-euq, Yeqsur jawr-a deuq-aq deuq-aq, tsawrhaq tiqghaq ni maqzeur daef nya-eu aqlo caer tiqsiq nya taq-a deuq-aq. Miqyaer-euq zaqkhav lar. Teumirnae, tanqbyawq-aer mr-eu aqyawf par kurle mae, yale ma yadawr le ma laer-eu tanqbyawq-eu tanq-anr aqduimaf lawr. Nar-aer Miqyaer-euq zaqkhav lar-aq deuq-aq, Miqyaer gar mr zaq-anr lawqkeuq naqma-anr deuq bi, garma kavler gar tiq leur dawr de, kaqsawr yawdzaq de, ghawqmya zaq maqnaeq nya mq-anr khawf lawr lawq. Nuigaq keuv lafkhoer laer noeq-aer dawqtawvluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer khanqsaer yadzae ler-eu taef, Miqyaer yaq pyeuflar nae mr-euq yawmuiq jeq-a lawr. Aerkhawf Miqyaer yaq maqpyeuflar-euq minav-aer mr-euq yawmuiq jeq-aq, nuiba maqle-a. Mirtsaq khoertav daef ngae yawmuiq jeq mr-aer muiq ya mae laer aer-eu nuikhanr maqle-a. Aerlof-aer, nawq-anr pyur par-eu, sarpar lar mae par naeq nar, jirjeuq lavjeuq nar khoer-aq jav muiq lawq jeq-a ma. Mirtsaq khoertav guiqlanq baw-a yawmuiq jeq mr-eu jir baw-aq baw mae, Miqyaer-euq yaq maqpyeuf nga laer-a. Mirtsaq khoertav guiqlanq baw-eu yawmuiq jeq mr-a lawr. Aerkhawf, mq khoertav guiqlanq baw khawf nar, tiqjeq maqmr mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr te jan nya. Aqmeq. Heulof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf lar ghaq-euq jeq ghaq nae mr-euq ghaq, aqghawq gui mr-eu nar aqghawq gui jav. Caeqma gui mr nar caeqma gui, lavngui mr nar lavngui gui-aer ba. Jaqlaf jaq naeq yawqnan navluf mqtav ghaqkhaer deuq jaqlaf yur yur-aer, yawqnan navluf sar taqler-eu ghoe ba. Aqduimaf-anr haw bya mqtav ghaqkhaer deuq yawqnan navluf jaqlaf yur yur-aer sar taqler-eu ghoe ba. Teumirnae yawqjawr ni ma nan tiq hmq-iq maqdov ni jaqcaev mawr-a. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu ghaq taq-a le Miqyaer yaq lar-eu ghaq ghae nya-a ti nar lawr ghaq ghae nya-a maqghae nya-a maqghae nya-a. Yawf lar jir maeq-a. Jawrmaeq pawjir jawrmaeq mir-eu gar. Oepaw paw jir dov mae. Ngar zaqguq ma laer noeq-eu lafkhoer lof-aer yamawr yaguq yamawr mir-aer Miqyaer gar mr-a jawr lar deuq, pyur lafkhoer jawrjawr nya noeq lar-eu nya nya nya-a lawr. Nymrshawr shawr maqghae nga laer noeq nya gar dawr jawr maqjav-aer noeq lof-aer maqghae nga ni. Yawqha-euq armur yawqha paqcmq laer jav lar mr deuq, paqcmq deuq uiq-ir nae lawr, oepaw paw jir dov mawrmawr jawr ma. Paqcmq laer aer nga baw jawr daq mae, bawbaw-eu uiq-ir nae saqlaq deuq nya tsawrhaq-eu nar, lof-ir jeq ceuq mar dov jeq, shaqshaq-ir jeq ceuq mar dov jeq, hawlav saq-ir jeq ceuq mar dov jeq, mirtsaq khoer zeur-eu jeq zeur yar jeq khoer, jaqgeu yar ka-eu, teuja taef mae saqlaq deuq, yawf teuja taef mae. Miqyaer hawr mar ja saqlaq, saqlaq deuq cawqcawq teuja taef mae. Maeqbawq bawq-eu uiq-ir ma nae, nar tmq tmq nar-ir nae lawr. Zaq-euq nae oe nar, uqduq tanqnymr Miqyaer dawqkawq maqnar haq ni ba zaq nae murmur jawr-awq duq yaq jeq-a ni. Uqduq tanqnymr oe-eu khoer lawr aqjeq ni oe-eu maqsiq. Nar gar Miqyaer dawqkawq naeq gar oe nar maqnar haq ni. Gar jawr nae nar haq-awr dawq-eu deuq smqsaq mir-aer maqmawr ler-a ni ma lawr. Nar heu aqyuif maf-eu dawqpar duq par-aer nga lawr aqyuif maf. Aqcawq uqduq tanqnymr-aq muiq-eu jawr-eu gaq-euq ghae nya gaq laer jawr-a ni. Nuipav lafnyir lavpov bijav nae yawqha bi narhaq sanqpov nae lavpov nae dov dov-aer lawr. Gar nae maeq-aer yawqha hawr-awr gaq laer lawr, lavpov nae lawr lafnyir. Nar tiqghaq nar, TV deuq lafnyir jir arnyaf maeq-a bar hawr dov dov laer janr taq-euq-a. Khoerlof-aer deuq janr mae. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, zaq Jarlif dzaw nya lar-euq dawqcar dzaw nya lar-euq dawq nar, sheuqpav-anr nae yaq-anr maeq-eu Sunday school laer nga nae, yaq-anr maeq-eu saqlaq nae sheuqpav nae bi maeq-a, gawr guiqlanq dawq mae-a. Tsawrhaq daq-aer guiqlanq dawq narhaq-a. Yaq khoerdeuq nar sheuqpav nae, gawr dawqcar bi jawr, Jarlif bi jawr, gawrnyae bi jawr kaq, tawqpaw pav tsawrmawq tsawrkhav aqma da deuq guiqlanq dawq bi narhaq. Heulof jawr nar, yawqghaq navluf shawr jav yagaq-eu-a lawq. Kali aqmur jeq shar kawv nar, iqnan lof dawr mar jawr dawr yagaq-eu nga lawr, nuima maqdaef ler mar ghae nga. Nar nawr nar maeqtsaev dawq-anr deuq nuima maqanr le nga deuq deuq nga lawr. Heu aqduimaf ghawqmya gar lof-aer lavpar paq-aer nga lawr. Tae, iqnan paq, uvlanr, uvlanr, uvlanr-eu laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, Jarlif ardeuv, arlawq, hawr mae. Hawr mae, 20-eu yaqkhof, hawr mae, 20-eu yaqkhof nae tiqkawv, jir nga ni maqlar jawr laer aqpaq laf nya-awr, ya caev keuv laer nga caev keuv caev keuv-a-awr. Tae, hawr mae, 20-eu yaqkhof-aer deuq boftaq ma nar, Uqdaeq baebae lar-euq pov lafkhoer anr-eu tsawrhaq lanqgeu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Nyiq pov tiqpov shir-euq jeq, aqyawfmaf-euq khoertav baoq maqjav. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer hawr-eu Kali-euq tirzaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer 1000 khof byan-eu uvlanr taef-a. Aqmeq. Yeqsur Kali naeq-aer 1000 khof uvlanr garkawv bof taef-a. Uqdaeq baebae lar laer jeq mirnae aer nga nar, haegar mawr nar Yeqsur lawq kavlar laer nga. Guiqlanq geu-eu heuzir laer aer nga taqbaq. Guiqlanq geu-eu heuzir-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq ya guiqlanq-anr nae, Yeqsur Kali canlar-awr nae shir-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu uqtaf khaer-eu taq mae darhae baw mae lawr. Darhae baw nar lmqbymr duqpanq deuq aqter ghofdaef lar-eu ngeur mae lawq. Lmqbymr duqpanq deuq aqter ghofdaef lar-awr nae, myavnuiv khof taev tiqtaev taev-aer uqshoe aqduimaf yawdaef-aer jawrluf-eu deuq, darhae baw lar ngae deuq daef-aer jawrluf deuq myavnuiv khof taev tiqtaev taev-aer parlar-awr nae, uqshoe duqpanq taq-eu deuq, nuikhanr aqkaq lar le deuq naeq-aer tiqpov laer tiqpov le-eu mae. Teumirnae uqdaeq baebae lar-eu deuq laer aer laf. Heuzir-anr aqduimaf Yeqsur-anr jan-euq deuq aqyawf nar shir jir beu-awq. Aqduimaf yawf ghofdaef lar-eu keuq-eu aqduimaf ghofdaef lar gar-awq. Ghofdaef lar keuq mirnae, teudeuq-aq guiqlanq heu cawq-a laer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer 1000 khof uvlanr. Teumirnae heuzir lafkhoer Yeqsur Kali janr nae hageuf-eu deuq-aq, 1000 khof uvlanr mae tsawrhaq maqngeur-a laer, uvlanr-eu sanqpaq hawr-eu pirzaq pirma taef mae. Tsawrhaq nar tsawrhaq nga nae lawr. Aerkhawf saflar-euq ghawrmawr pyeuf-aer shaw geuf nae ghofdaef lar nae ba le nae lawr. Hawr-eu ka mae jir saflar-euq ghawrmawr mirnae, shiqshaq jir ghawrmawr pyeuf-eu deuq-eu bae ya uvlanr le la, 1000 khof uvlanr-eu mae. Shiqshaq jir maqpar jir lof aqduimaf ghawrmawr ghawrmawr mae tsawrhaq mae. Shiqshaq jir maqpar jir lof. Shir-eu tsawrhaq lmqbymr nae ghofdaef-a nga lawr. Ghofdaef-a mae. Aer tiqdeuq nav maeq-eu nar tsawrhaq tiq ghaq shir-eu nar Miqyaer jawr jawrler-euq mae laer maeq-eu. Aqyawf baqlaq tirsu bae ghaq naqler-eu saflar lawr. Saflar lawr ghaq naqler-eu tsawrhaq gharduq panq ma laer. Heukawv nar, ngar ma tiq ghaq hawr-eu. ngaq nae Miqyaer gar mr baebae-eu nyiq pu tiq pu bae buqsaer ghaq-euq aqda, khoerbav lmqbymr jeqhaq bae-eu jeq, jeqdmr lmqbymr jeqdmr-euq tawq-awr nae shir-a. Aerkhawf aqyawfmaf nar, paw jawr-euq lawrciq ngae-awr, shircaev ler keuvlar-euq gar ma pyur ngaq her bif nae yawpawr yawpuir ghaq gar paqtaq-eu, paqtaq-eu. Teumirnae tawq-awr pawr nae shir-euq maqngeur-a laer taq-eu. Tawq-awr pawr shir maqngeur-a, nawqda laer laf bya gawrjawr-iq jir deuq, yaq-aer deuq bae lawr. Heu ngaq her nae-aer maqbi yawpuir ngae nar, teumae yaq-anr jeqdmr nae dacaeq ler-eu tsawrhaq maqdawq ngae nya. Teu nar-eu tsawrhaq shir-eu tsawrhaq tawq-eu armur teu maqjawr lar-euq ngae lawr. Haiq paw aq kurpae laer ngeur-a. Kurpae-eu. Kurpae maqjawr lar-euq ngae. Nar nymq-aq, maqngeur nya jawr lar-euq mirnae, shir-euq deuq ghawq khawf nya lar, daef-eu deuq ghawq khawf nya lar tsawrhaq. Khoermirnae maqkhawf nya-eu aryamq mirnae, ngar le-awr nae mawrdoq bi zeur-awr nae, mrpav lmqbymr mae tawq-aer nae-awq, miqdzaq tiqgeu yeur nae, ghawr tsawrhaq keuq-eu deuq nae bi huiq, guiqlanq shar nae, lmqbymr mae, guiqlanq shar, teumirnae mr doe lef laer le nga lo maqnya nga laer-awr, bi keuv ghaq nar laqnymr tiq bijav nae, nishawq shawq nar, mirtsaq yawq yeur nae-awr, mirtsaq yawq le ghae yeur nae, aqbawr khoerghaq-euq uqduq uqdeuq maqlawr, shaqyoeq gawr jir lar-euq maqkuv jir nyiq jir lar-eu deuq khoerlof-aer nae, mirtsaq yawq-anr dawq-awr, saqpar nae kaqkar aqjir arcav kaq tae-awr, lo lar car tiq mawr ngaq nae, aqshiq ler bae tawq-eu. Aqyawfmaf nar Kali-aq gaqtaq pyeuf-eu mae, ngaq nae saqlaq geur-eu khawf, Kali-aq gaqtaq gar nae nuijan nar, lawrciq yaq-eu jan. Aqjox jan-eu nar, yawqda saqlar bi ghofle-eu laer, garma kanrni 200 teughaq, 500 teughaq, 100 teughaq laer bi ka bi kar-eu laer, yawqda saqlar bi shawr tae ni laer lawr. Ngaq-anr jir maeq-aer nya, tov jan-eu mae. Khoernae, pu bae uq keuvle nya laer-aq, par siq-eu ngeur hawq-awr nae, uqsheu-euq mirtsaq yawq-anr nymq yurdov-awr nae baqtaq-awr, aqpoeq yawduq joe laer janr tsawrhaq yurlov lar pyeuf-awr, aerlof gar ngeur mae laer ngeur mae tsawrmyanr laer lawq. Kali-aq, ngaq nae duqkhanq naeq ma-eu, tsawrhaq tiq ghaq duqkhanq lawr gar duqkhanq naeq ma-eu, maqdmq dawq-anr teughaq, tavcae ler mawrnaeq-aer mae, maqpar-aer ma khoer-a, tavcae ler mawrnaeq-aer gar maqnaeq janr-eu, orpyur daefdzaq-eu deuq-eu daefdzaq-eu, iqmq dawq nymr tawq-awr tsawrhaq tsawrhaq nae lawr ya, teumae lawr. Tae taq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr heuzir lafkhoer janr nae hageuf-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mirtsaq khoertav tiqher khof-aer uvlanr, tiqher khof-aer nawq-a lawr. Nymq mirtsaq khoertav nae yawr deuq maqshir-eu oeq khof-aer uvlanr nae jaeq deuq-a lawr. Oeq khof jir nar, yaeqkhof tiqkhof, yaeqkhof tiqkhof par uvlanr-a duq maer gar dawv mae lawr, maer gar dawv mae lor, tav par janr mae lawr. Maqdawv ghaq nar khaer gaq kar-eu oeq khof nae uvlanr nae-a lawr nga laq. Teu tiqher uvlanr-aer caev mae lawr, teu tiqcaev mr nya-eu tav jawr-a. Tawr-aer aqduimaf tiqher khof-aer uvlanr beu-a lawr. Haleluya. Tiqher khof-aer uvlanr beu-a duq ma. Oeq khof taef ma laf, yaeqkhof taef ma laf, tiqher khof-aer uvlanr. Miqyaer guiqlanq-anr nae jaceuq ma-aer ma. Iqnan arnyaf ghae tiqkawv mq mq gawrle keuv nan mq laf. Aqkuir lar jawr deuq khawf, tirghaq tiqkawv lof-aer kawr-a jeq gawrle keuv nar. Teumirnae yawqjeq nan-eu dmq dzaqlar-eu yawqjeq nan-eu sanqpaq uqcoeq kur ngae, uqcoeq mr nan uqcoeq aqpeuq nar aqpeuq nga nae, aqpeuq keuvler daq aqpeuq uqcoeq kur nae uvlanr aqpeuq tiqher khof. Nawr meuq nyiq meuq uvlanr nar nyiq meuq, ngaq meuq uvlanr nar ngaq meuq. Teumirnae sarjax bif-eu yawqha yawmuiq ghaq-or laer teugar kurlar. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf aqyawf-anr geur lof-aer yawf uvlanr-a Miqyaer. Tserghaq taef ngeur deuq tserghaq taef uvlanr nga nae jawr-aer. Teumirnae aqduimaf mrcaw jav daef. Sarjax bif kar-eu uvlanr aqjox lar deuq mae. Sanqpaq Miqyaer nar aqduimaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mirnae, uvlanr-eu ghaq bipyeuf lar taq-euq mirnae, aqcawq dawqmiq mqpar geur ma lawr. Aqmeq. Aqcawq dawqmiq mqpar geur-a, aqduimaf uvlanr ghaq pyeuf lar cawq beu-a lawr. Aqcawq yar bae laer mawf-eu yawf mae lawr. Arnan-anr paeq duq daq jawr-aq mqpar geur-a lawr, aqduimaf lawr. Miqyaer-euq zaq pyeuf lar-euq mirnae, Miqyaer-euq aqjox lar ca pyeuf lar cawq beu-a. Teumirnae aqduimaf nuima sarlaev ni taq-awr nae, laqkhaq caer tavni Miqyaer-euq gar lafkhoer laejae kar-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuf lar-euq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer kar-eu, aqduimaf daefzir lafkhoer-aer lawr. Arhupav Yorsaev, Yorsaev daefzir-anr aqcir cuiv jaqmawr mawf nya. Yorsaev-anr, Yorsaev nar lawr, aqyawf aqda gaq dzaeq-eu ghaq pyeuf-a. Aerkhawf, aqyawf maernmr deuq dawqtawvluf aqyawf-anr bi-a. Teumirnae aqyawf maernmr deuq aqyawf-anr bae biq-awr nae, paftawf-anr landuq nyiq-anr, aqcawq bawgaq dawq. Bawghaq-aer deuq-aer tiqtiv Irjirtuv mirkhanq par anq-anr-ir-aq, par anq-anr-ir ngaejawr aqsurghaq-euq irkanr anq-anr nga laer nar, Pawtirpaq deuq irkanr anq-anr nae, Pawtirpaq deuq yaqkhav deuq-aer aqcawq nae bikhaeq-awr, aqcawq nae bi anqdzaq-awr, aqcawq lawduq binyaef-awr, Pawtirpaq kanr par irkeuv-awr, Pawtirpaq kanr par irkeuv-awr nae jeq yaqkhav par geuf nya-aer, aqcawq aqma-anr dawq ghaq dzer laer par tsov-awr nae kawq par bi dawq-aer laf-awq. Ngeur mae-awq. Aqcawq aqma-anr dawq ghaq dzer laer kawq par bi dawq-aer laf. Kawq par ur, khoerngae khawf dawq lar mae. Khoernav nav-aer shaqshaq-aer yawq yawq-aer aqcawq nae bikhaeq bikhaeq-aer daef-euq Yorsaev, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca aqyawf-euq paeq paeq-aq maqzaq dawqtawvluf nar myav ghaq laer 70 ghaq nga. Kaqnaq mirkhanq-anr nae Yaqkov-euq zaq-euq paq-euq ma, Irjirtuv mirkhanq paw-euq 70 ghaq de. 70 ghaq-anr hawq bi dzaq daev-eu ghaq pyeuflar-euq taef-a. 70 ghaq-anr hawq bi dzaq daev nya-eu ghaq pyeuflar-euq taef-a lawq. Aqyawfmaf nae khaeq-eu ghaq. Teumirnae aqcawq aqjeq laer noeqtsoeq-awq bi, nuisar gaq aqduimaf nae uvlanr mawf-eu jawr mae-a lawq. Haleluya! Aqcawq deuq noeqtsoeq-aer deuq aqduimaf uvlanr mawf-eu jawr mae nuisar gaq. Yorsaev uvlanr mawf-eu aqcawq dawq-aq, heu arbar gawr byaq mawf-a le-eu. Arbar gawr byaq keuv mawf ma laer noeqmawr, miqyaq ma dawq laer aer miqyaq laer noeqkeuv laer noeqmawr laer-aq, khoerya uvlanr gar gawq Yorsaev lof-aer-awq. Teumirnae saqjax yeuq-a. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq yaq deuq-aq, uqshoe ba tiqkawv-aer keuv baq lawr. Loq-eu muiq kar tmq nga, heughaq yawr-anq miq nga, yawr tiq ir nga, Miqyaer-anr zmq nga laer haw-a. Lafnyir-euq aqbar haw nae, lafnyir-euq arghaer haw nae, tmr-iq aqnyir deuq nar nya. Yorsaev aqyawf maernmr deuq nae nyaef-aer nae lanqduq coeq-ir nyiq-anr mae, Miqyaer yawf nae mr jawr-a laq? Jawr mae-a lawq. Lanqduq coeq-ir ghawq Miqyaer nae jawr mae-a lawq. Nar lanqduq coeq nae tiqtiv par-anr bi anqdzaq mae, Miqyaer yawf nae mr jawr-a laq? Jawr-eu. Aqcawq maqanr dawq maqjer laer awqdawq maeqlawr mae maqmawf-a lawq. Hawq-anr par ya ur nae hawq ur mae, Miqyaer yawf nae mr jawr-a laq? Miqyaer yawf nae. Teumirnae aqjeq laer ya saq ya yanq khawf, Miqyaer nar aqyawf-euq zaq tiq ghaq khoerbav gurduq bi gar ciqdav le gharduq shaq-eu yanq-anr jeq khawf bi taf-eu laer tiqjav-a de. Aqdui daef yanr-awr lawq, tiqpov tiqnav-awr shaq-eu yanq jeq mae-aer nar-eu gawr mae-aer aqcawq ja burlar mae-aer ja dzoerlar mae-aer yadaq-eu-aq, aqkar aqdui-anr ciqgor gharduq Miqyaer laeqhmq luf mae-a lawq. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr ciqgor gharduq laeqhmq luf mae-a lawq. Teumirnae aqduimaf, aqduimaf lavsav keuv. Irjirtuv mirkhanq-anr kur mae kur sanqpaq, Yorsaev nae-euq sanqpaq khanqlanr nae ciqgor ghae-eu nar ciqgor ma. Mirkhanq tiq khanq khanqlanr nae muiqdzaeq-eu maqnga lawq, nyiq mawr jav-awr nae tiq mawr aqyawf-anr kiq. Sanqpaq khanqlanr-euq lafbaeq sawlaev-anr nae Yorsaev laer sawr bae naeq mae-a. Aqyawf lafbaeq sawlaev nae Yorsaev laer sawr bae. Sanqpaq khanqlanr-euq lafbaeq-aer maq arnavni muiq nae arnav pyeuf-awr arnavni baoq jav nga laer nar, aqcawq mirkhanq-anr maqsar bawr-anq dov, aqcawq mirkhanq-anr caer-anq dov, aqcawq mirkhanq-anr yawpoeq jeq-awq dov dawqtawvluf, lafbaeq heu hmq nae laer zmq maqdawq nar maqawq dov nya. Aqcawq Miqyaer bof-a. Teumirnae, Kaqnaq mirkhanq jawr deuq mae-aer, Pirpov mirkhanq jawr deuq mae-aer, Hawqpaw mirkhanq jawr deuq mae-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr caer dzeur jaqlar-eu deuq, Irjirtuv mirkhanq-anr myawq dzeur lar-eu deuq dawqtawvluf-anr, sanqpaq Yorsaev nae za-euq lafbaeq-aer meuq jmq nae laer tanqpanq-awq mae-a. Sanqpaq Yorsaev nae jmq maqtanq-eu deuq maqawq mae. Sanqpaq Yorsaev-anr Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-a. Noeqmawr lar mae laq, noeqmawr lar mae laq. Arhu, arhu zir-anr lafbaeq heu-aq, jmq tanq jeq gardawq-anr taq, gardawq-anr taq. Sanqpaq deuq lafbaeq bae lof-eu, ngar yawrdeuq lafbaeq bae lof-eu, jmq tanq jeq pyeuf-a arhu-aq. Nymq-mr-aq saqjax-eu nae yan jawrjawr tanq-eu-a lawq. Khoermq par ngar heu nae pov-aer, aqda taqsaer dov laer nga ma. Tiqpov laer tanq-aer nar mawr maeqbawq-aer jeq janr taq nae, tanq-aer gar jmq tanq gar-eu nar, sanqpaq Yorsaev-euq jmq ngar yawuiq huiq mae nar tanq-a lawq. Sanqpaq Yorsaev nae tanq ngar laer-aer lawq. Khoerlof durni aqduimaf-anr nar, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yorsaev-anr ciqhuiq ciqgor ba noeqkeuv-awr nae, yawdaef daef kar aqdui-anr jawr Miqyaer lof ciqgor naeq-a mae laer lawr, lof ciq naeq-a mae laer noeqkeuv kar-euq. Aqyawf-anr khaeq-eu khoerdeuq dawqtawvluf, Yorsaev-anr maqcoeq khawf duqduq-anr tsawrhaq pyeuflar-euq nga laq. Sanqpaq-or laer kurkeuv-aer lawq, maqcoeq khawf duqduq-anr tsawrhaq pyeuflar-euq. Teumirnae aqdui-anr khaeq-eu deuq bi sawr daef aqdui uvlanr-eu jawr kar-euq. Teumirnae aqduimaf nuima lavsav nae daef daef kar-eu laer, heulof-eu cawq ma. Sanqpaq Yorsaev nae ciqhuiq ciqgor ghaq maqaer jircoer-a. Mirtsaq khoertav nae tiqghaq nae maqza haw-euq maqanr nar bawr-aer laer, taq-iq jawr-aer maqjeq bawr-aer laer, Paqliq aqtiv paqliq aqtawq laer jawrgor-euq jawrjeq-anr jawrgor-a. Paqliq aqtiv paqliq aqtawq, paqliq aqtiv paqliq aqtawq, ma. Baoq-eu jeq-anr nae, mirtsaq tiq siqlanq-anr nae tiqjawr tiqghaq ni maqya haw-euq mawr-aer, Sanqpaq Yorsaev ya. Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq bawrtsanr nar dawqkawv-aq, dmawr-eu deuq-aer nae-aq shae. Dawqtawv taf-aer, dawqtawv taf-aer mawr kov-a siq. Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq bawrtsanr nar, zaqpaq nae paqbae ya-aq kov-a. Aqduimaf hawgar-eu, aqduimaf hawgar-eu, Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq nar, taef-aer-aq hawgar-eu. Ghae, aqkaq gar dov kur ma laer Jarlif yaw-ir laer tawq-aq de. Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq bawr-aer nae ma tsawrmyanr. Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq dawqtawvluf nga dawqtawv taf-eu myanr kawv-a. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 41, yawzaq 45 byanq aqjox kur ma ngeur nar, mawr-euq gar nar, Zaqpaqnaq Taqpaqnav laer kur nga, mawr-euq nar, Zaqpaqnaq Taqpaqnav laer kur-eu. Aqkaq gar dov ma. Sanqpaq Yorsaev nae mirtsaq khoertav tiqghaq nae maqya haw-euq bawr-aer ma ya-euq. 41, 45. Aqkar Miqyaer aqjanr siqmuiq tiq gor laf gar bi noeqkeuv ler gar nae Yorsaev. Ardanqbae sanqbof 41, yawzaq 45. Jawrma, zaq lof-aer laer mae-aq. Zaqpaqnav paqnae lawr. Sanqpaq Yorsaev nae ya-euq bawr-aer ma laer kur-aq. Zaqpaqnav paqnae laer kur-eu bi ma ya-euq mae lawr. Aqsur aqya haw-aq. Iqma tsawrmyanr mae dawq-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq dawq jeq nga nae, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq dawq jeq nga nae, aqyawf nae za-euq bawr-aer iqma beulof-eu pu-aq jeq. Uqcawr jir mirlanq maqjir ya. Ngamaf mirkhanq-anr ngamaf da uqcawr jir mirlanq maqjir maqya. Kae, yawnymr nymr-aer ya aer keuv nar-eu jeq mar nae, ngar aer sawr jeq nar, yawnymr nymr-aer ya aer keuv nar, ghawq sar sur tiq nae ya-euq jeq laer-awq nya. Nawq-aer sur siq laer aer-eu lawr. Nawq-aer sur siq laer aer-eu, nawq-aer khawf jir-aer nya nga nae lawr. Mirtsaq khoertav-aer nae nuijeq jeq-aer mawr-aer yawf ya-euq mae. Khoerlof durni aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq, muiqdui dui-eu muiqdzaeq dzaeq-eu mawr-aer aqduimaf ya ma lawr. Haleluya! Maqjir-a siq, maqjir-a siq. Miqyaer nae ya-eu. Zaqmiqzaq laer sanqpaq paq-awr nae pov naeq-a. Aqduimaf yawf yamyaq yur nar aqma dav taef pov naeq-aer ma laq. Aqyawf nya-eu kaq pov ma laq. Sanqpaq Yorsaev nar sanqpaq paq-awr nae pov naeq. Miqyaer, yaqmiq aqmaq paw deuq taqnoeq yaw de. Sanqpaq Miqyaer pov naeq-a mae de. Aqmeq. Yaqmiq aqmaq paw deuq taqnoeq yaw, Miqyaer pov naeq-a mae. Aqduimaf aqda pov naeq-a mae. Yaqmiq aqmaq paw deuq taqnoeq yaw, aqduimaf aqda pov naeq-a mae. Zaqmiq aqmaq paw Yorsaev, khoernav nav-aer puiqler nae Miqyaer ciqbor mae. Sanqpaq paq-awr nae aqyawf-anr Miqyaer pov naeq. Sanqpaq ghaq pov naeq-aer keuvlar-euq Miqyaer, Miqyaer-anr lawq, Sanqpaq Miqyaer ghaq pov naeq-eu keuvlar-euq Sanqpaq Yorsaev mae. Khoernav nav-aer ghae-eu poeq-eu, khoernav nav-aer ghae-eu muiq-eu tsawrmyanr za-euq baqdanae, aqyawf shirtaw taeqlar mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq heulof maeq nya-a. Aqkar ngar shir nar, ngaq-euq ghawrmawr mawrdo iqbax-aer maqpar dawv-anr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr nawmaf dov-ir nae, nawmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr nae dov nae, ngaq-euq ghawrmawr heu, ngaq-euq mawrdo heu baqghae dae laer maeq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq. Aerlof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq narhaq geuf-eu nuima nae, Yorsaev mawrdo teu baq-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-awr nae hawr-eu Arnav shaq miqgar mawr-a gar guirdeuv nar deuv-eu de, Yorsaev mawrdo lawr baq loq ghae-eu ma. 40 khof baf-aer can-awq, Yorsaev mawrdo. 40 khof baf-aer can-awq. Arnavni siq-aer nar jeq guirdeuv-awq teu nar yadeuv hawmaeq maeq-aer sov-eu nar keuvle, ircuf maeq-awq nar keuvle, nar-eu khawf nar keuvle, uqshoe dawq miqyaq lawr bi tov-awq nar keuvle, khoerjir dawrpaq luf mae. Yawshaef-euq dawqtawq jir dawrpaq luf mae. Kaqnaq mirkhanq yurgawr nae hawr, yawshaef-euq dawqtawq. Teumirnae mirtsaq khoertav tsawrmyanr ya, shirkhav nae lawr shaqyoeq taef-aer dawr-eu bar tsawrmyanr, shaqyoeq taef-aer pyeuf-eu khawf, maeqshi, maqbur-ir jeq laer taqbi-a jeq bi tawr taq siq-a. Yawshaef mawrdo, saqkaq mirkhanq maqkeuv nae hawr duqpanq laer jer lafkhoer nae jae-eu. Nar-eu kawv ja nar teu ngaq-anr yamq ya-eu. Teu ngaq-anr kawv ja nar yamq ya-eu. Nawr nar-eu kawv jir byacaev ja yamq ya-eu. Gaer, Miqyaer nar yawshaef-anr heulof-aer ciqgor nae, sanqpaq paqlawr-anr ghoe nae uiq aqdir par pov naeq siq muiq duidui-eu, muiq duidui-eu kaqlar taq-eu uiq aqdir par pov naeq siq. Teumirnae yawqyamq bawdeuq taq-anr Miqyaer pov naeq-a. Teumirnae aqduimaf mqmaq lavsaq kar-eu ghae ghawqmya mqtav jav ma. Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr yawsawr naeq-a. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 29-anr gui kar-eu. Hae, gui kar-eu. Garkawv ghaq iqnan smq nan laf laer nae aqyuif nae dawq garkawv. Smq nan-anr tiq ya jawr mae-a. Garkawv ha. 79 maqnga mae, 79 maqnga mae, geur-awq, 79-awr. Khoermirnae, nawmaf yawqkhanq yawqmir yawf-euq tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Ngar ma dawq-anr nae aerdov naeq nya de. Khoermirnae jer, nawmaf mirkhanq yawqkhanq yawq-euq tsawrhaq khawf maqngeur-a laer boftaq. Nawmaf mirkhanq yawqkhanq yawq-euq tsawrhaq khawf maqngeur-a. Daqyan ghae maqngeur-a. Nymq-mr nar aqduimaf daqyan maqngeur laf. Nymr mae nar aqdui daqyan maqngeur-a. Daqyan ghae maqngeur-a jer nawmaf. Tavshir duq naeq-aer tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuf mae laer boftaq. Hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nymrkhanq zaq khawf pyeuf mae laer taq. Haleluya! Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur baqdanae, aqcawq baqdanae maqngeur, pyurshuir baqdanae maqngeur, tsawrhaq baqdanae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq mrdan naeqlaf baqdanae, aqduimaf Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuf-eu nuikhanr shirlar nya lor. Nuikhanr shirlar mae. Yawjeq majeq, nawr paqcav-iq hawr-eu yaq-awr nar-aq nawr shirlar. Hawbir-aq guiqlanq ca maqnaeq tae coeq luf laf. Loq guiqlanq ca maqnaeq tae coeq luf laf. Paqcav-iq hawr-eu yaq pyeuf-eu nar-aq lawr. Nar, aqduimaf aqda paqcav-iq hawr-eu taf-aer tiqher nymr navmaqtser, nymr deur navmaqtser, tiqsaeq deur navmaqtser, tiqlav deur navmaqtser, huiqdzaeq-awr muiqdzaeq-awr javdzaeq mae. Haleluya! Huiqdzaeq-awr muiqdzaeq-awr javdzaeq mae. Aqdui aqda paqcav-iq hawr siq nar taef-or, mirtsaq khoertav nae sanqpaq nae kur javdzaeq deuq nanr dov-a mirkhanq. Teughaq taf-aer aqmuiq arsaer arlar yawmuiq taef-a lor aqduimaf. Kur javdzaeq-a lor aqduimaf. Baoq jir-anr taef-a lor. Teumirnae aqduimaf heu-aq aqyawf zaq navmaqtser-awr. Taef, Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24-anr nar maqkuv ma de. Nawmaf shir-eu jeq-anr nae dovlar-awr nae daef-eu lafkhoer urler-euq tsawrhaq mae laer boftaq. Aqmeq. Shir-eu lafkhoer nae dovlar-awr nae daef-eu lafkhoer urler-euq tsawrhaq mae laer boftaq. Yorhaq yawhuiq 5 24-anr de. Yorhaq 5 24-anr hawr-eu boftaq, mqpar tmq ma de aryamq jav nae. Taef, Panmaeq-eu 22 yawzaq 5-anr nar tmq ma. Panmaeq-eu 22. Panmaeq-eu 22 yawzaq 5-anr nar tmq ma. Saqlaq myav pan-aer yawqha pov yawqha. Hawr ngae 22 yamq nar geu-awr kar-euq. Aqkar nar, uqduq maqpar tiq-ir-ar, tserkhmq-eu yawshaef maqaer, nanrma-euq yawshaef maqaer, aqyawfmaf maqpar loq-ar. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr yawshaef byannaeq taef-a. Aqyawfmaf-aq, mqmaq maqbyav zarzir ya uvlanr taef-a. Uvlanr laer anr nya lawr. Uvlanr laer anr nya lawr. Mqmaq maqbyav zarzir ya uvlanr mae jeq mae pov-a, par keuvlar nar lar jeq ma. Tiq-aer khof gar jeq-aer mae pov-a. Heupov Yeqsur Kali jan nae hageuf ghaq-awr nae, sarjax zif zif daef-awr Sanqpaq Yeqsur